hmelchunhnak kong. Zeicahdah Catholic a simi hna nih vailamtah hmelchunhnak hi kan pum cungah kan tuah? Vailamtah cu Rom miphun hna nih mifir le damiah hna nunzia dawh lo tuk i khuasami pawl an thahnak hna pei a si cu. Vailamtah tung cu fihnung le huat a tlai tukmi a si lo maw tiah an ti. Vailamtah hmelchunhnak hi Khrihfa theihhngalh hram a hun si ka in hman dawh a si nain aho nih a hram a thawk hmasa bik timi chingchiahnak nehnang hi hmuh khawh a si deuh lo. Asinain vailamtah hmelchunhnak he aa pehtlaimi a cheu chum tete cu chingchiahnak ca le nehnang hmuh khawh a si. Carthage khuami Tertullian nih hin hawi hlan bik ah Latin holh in vailamtah tung kong hi a rak ṭial hmasa bik AD 196 in 212 karlak i a ṭialmi a ca chungah vailamtah hmelchunhnak sullam he aa pehtlai in a biapi bik in ṭhen thum in a ṭhen hna. Pakhatnak ah Rom acozah uktu hna le a miphun hna nunphung a dotdot hna cungah Khrihfa leikap in an hmuhning hna i thleidan khawh nakhnga. Pahnihnak, zumtu hna i an zumhnak kha zumlotu hna i an ralchan hna nak chungin i khamhnak ding ah le pathumnak, Khrihfa hna i an zumhnak nunzia dawh langhternak caah a si. Vailamtah hmelchunhnak he aa pehtlai in hitihin a vun ṭial, a vun langhter, a vun fianter hna. Kannih cu khoika kan kalnak paoh ah siseh, kan luhnak ah siseh, kan chuahnak ah siseh, thilpuan kan i hruk ei ah siseh, Kedan kan i danh ah siseh, rawl kan ei ah siseh, kan ih lai ah siseh, zei kan tuah tawnnak hmun paoh ah vailamtah hmelchunhnak cu kan tuah lengmang, tiah a ṭial. Siren miphun Sing Ephraim AD 373 hi Khrih bupi chungah mifim cathiam sang Doctor of the Church a rak si i vailamtah hmelchunhnak he aa pehtlai in hitihin a rak ṭial. Ka fapa, zei rian na ṭuannak kip ah na ṭuan dingmi rian kha a nungmi vailamtah hmelchunhnak na tuah zungzal lai. Na dinnak le na einak ah siseh, na ihnak le inn i na umnak ah siseh, khuallam na kal tik zongah siseh, vailamtah hmelchunhnak tuah hi zeitikhmanh ah run philh hrimhrim hlah tiah ralrinnak fakpi in pektaknak ca a ṭial tak. Cu lawng si loin vailamtah hmelchunhnak cu harnak phunkip chungin khamh na si nakhnga caah kuttlaih ah na ser lai. Cu bantukin na fapa le na fanu hna zong na cawnpiak hna lai i na zulhter hna lai tiah a cahtak. Hi kong hna kan zoh tikah Khrihfa zumtu hmasa hna an hung langhnak theihhngalh hram thawk ahhin vailamtah hmelchunhnak hi Khrihfa nunphung ziadawh ah an rak hmanmi hmelchunhnak a si ti cu fiang pup in a lang ko. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak aan phorhtu hna thawngṭha biatak khan an theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah aa khenh. Cu hmelchunhnak cu bia aan kamhmi hna thlarau aan pek hna hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a kan pek lai ti a kan hngalhtertu zong a si. Efesa a ngan pakhat a hme 13 in 14. Sing Paul nih Khrih vailam tung cu ṭazeih hmelchunhnak in a hun cawisan ve. Cu lengah Galati khuami hna sinin cakuat a ṭialmi zongah Bawipa Jesuh Khrih i vailam lawng hi kaa porhlaw ko lai, zeicahtiah Khrih vailam thawngin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Galati a ngan paruk a hme 14. Cucaah vailamtah tung hi Khrih temh-innak le a tuarnak hmelchunhnak zong a si i kan ral Satan khuachia cungah teinak puanrang kan zarmi aalan zongah a cang ve. Cucaah Catholic hna nih kan ral Satan khuachia tuk khawh tei khawhnak ding caah kan hmanmi ral hriamnam can zongah a si. Kan pum cung i vailamtah hmelchunhnak kan tuahmi nih hin Khrih temtuarnak philh lo cinkennak ding caah le Khrih nih vailam cung i a kan thihpiaknak kha miphun kip hna zong nih rak thei hngal cio ve hna seh ti duh channak hmuitinh he vailamtah hmelchunhnak cu tuah a si. A cheu zumtu hna nih cun vailamtah hmelchunhnak cu a nungmi Pathian i a hmelchunhnak tazik a si ko ti zong cu cawisannak in a aumi an um. Cun a ṭhawng ngaimi vancungmi pakhat kha ka hmuh i Cu vancungmi nih cun ahodah cakhenhnak phoih awk le cazual samh awkah aa tlak hnga tiah fakpi in a ti. Biathlam a ngan panga a hme pahnih. Khua ka hun zoh i Zion tlang i tuufa a dir ko kha ka hmuh. A si ahcun mi thong zakhat le thong 40 le thong li an um i cu hna cu an cal i amah min le a pa min khenhmi kha an si. Biathlam a ngan 14 a hme pakhat. Cuti a si caah Khrih khamhnak hmelchunhnak a simi vailamtah hmelchunhnak tuah hi ningzah awk, fihnung teifiak huat a tlaimi si ti loin tuufa nih teinak a hmuhmi hmelchunhnak puanzar aa lantu ah aa thlengmi a si. Catholic Bupi nih a nungmi Bawipa i teinak puanzar aa lan a simi vailamtah hmelchunhnak hi toidor upat sunsak ngaiin kan i uanthlar kan i porhlawt pah buin vailamtah hmelchunhnak kan tuahnak thawngin Bawipa ah khan tehte kan khaannak tu a rak si. Jerusalem khua chungah khan va chuak tuah, khika i thil fihnung an tuahmi ruang i a ṭapmi hna le a ngaih a chiami hna kha an cal ah hmelchunhnak va khenh hna, tiah Bawipa nih a ti, tiah a ti. Cun a dang hna cu khua chungah khan zul u law zaangfahnak um loin that hna u, ngan hna hlah u, an dihlak in that hna u law hrawk dih hna u. A tar siseh, a no siseh, nu ngakchia si hna seh, that dih hna u, sihmanhsehlaw hmelchunhnak a ngeimi hna kha cu ahohmanh tawng hna hlah u. Ka hmun thiang khan i thawk u, tiah ti thawng kha ka theih. Cucaah biakinn hmai i upa hna khan thah an i thawk. Ezekiel a ngan pakua a hme pali in paruk chungah kan hmuhmi a si. Cucaah Catholic Bupi cu Baptisma Sacrament tiin thianter kan si lio te ah Khrih nih a kan khamhnak hmelchunhnak a simi vailamtah hmelchunhnak cu Bawipa Pathian nih profet Ezekiel sinin a rak chimcia cang bantuk tein Bawipa i a hmun thiang a thiangmi Bawipa umnak hmun kan phak khawhnak lai kan cal ah vailamtah hmelchunhnak cu benh le khenhchih kan si. Biangaitu Bawi Khrih ah hawidawt hna, nang na cal ah tah a nungmi Bawipa i teinak sang bik le a sunglawi bikmi vailamtah hmelchunhnak cu khenhchih na si ve maw? Hmelchunhnak khenh rih lomi na si i cu hmelchunhnak na ngeih rih lo a si ahcun khamhnak na hmuhnak hnga caah thinphan dai lo na si sual maw tiah dawtnak in ka rak in theihter. Vailamtah hmelchunhnak tuah hi Bawi pathum, Pathian pakhat a um timi tette khaan hmelchunhnak zong a si fawn. Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian tiah auh cio a si nain Pathian pathum a um tinak si loin Pathian pakhat lawng a umnak kong tu kha minung hna hmaiah tette kan khaan i kan hmuhsak hna tinak caah cal tongh i Pa tinak caah le ṭangvun tongh i Fapa tinak ca le liang kap hnih tongh i Thiang Thlarau timi hmelchunhnak hna cu Khrih a thei fiang sasai lomi minung hna hmaika le mithmuh ah ningzak ṭihphannak um hin lo le uanthlar ralṭhat ngaiin kan zumhnak biathuk tu kha tette kan khaan i kan hmuhsak ngammi hna tu hi a si. Biatlang komhnak le a donghnak lei ah vun chim ka duh chanmi cu Khrihfa timi aa thawkka in Khrih hnu zultu le a lamkaltu hna lamhmai a kan ṭhi hmasatu hna cu thla an cam tik caan paoh ah an pum cungah vailamtah hmelchunhnak an tuah zungzalmi cu dirkamhnak he le a kum a caan hna he fianter a si cang. A si ah atu kannih chan bu ṭhennak a tuahmi hna hi zeicahdah vailamtah hmelchunhnak hi an tuah duh ti hnga lo ti hi ruah awk a um ngai. Singpaul nih Galati khuami hna sin i nun chimhnak ca a kuatmi hna chungin siseh, Biathlam cauk chung ṭialmi Sing Johan hmuhning in siseh, Ezekiel Biakam Hlun cauk chung in siseh, Bawi Khrih nih vawlei a teinak aalan vailamtah hi khamhnak tacik hmelchunhnak a si tiah na theihthiam dih khawh hnu cun Bawi Khrih nih a derhtakmi bu hnu zulh in Bawipa a biami Catholic hna bang a pum cungah vailamtah hmelchunhnak i tuah buin Jesuh cu Bawi a si tiah toidornak he na khup naa bil lai i lunglawmhnak le i lunghmuihnak lungput he Pathian i a kan dawtnak vel cu na thangṭhat ve te lai. Hawikom dawt tampi hna nih Catholic Bupi cu a langhlat cuanhnak in a chung thil umtu ning le a thlum al ning theihthiam khawh a si lo khah. Catholic bu kong theihthiam na duh taktak a si ahcun a chung luh in a sullam dothlat cikcek ta law na theihmi le na lung a fiang lawng si loin. na rak ruah ning le na hmuhnak cu aa dan tuk ning na hngalh khawh lai i mithmuh kuttongh in a thlum al ning cu na theih khawh ve hnga. Biathlam a ngan pakua a hme pali. An cal ah Pathian hmelchunhnak a ngei lomi lawnglawng khan an hrawh khawh hna, tiah a ti i cal i Pathian hmelchunhnak a ngeimi cu hrawk hna hlah u tinak a si. Cucaah tukforhnak phunzakip in luat khawhnak caah Khrih vailamtah hmelchunhnak cu uanthlar ngai in tuah peng u sih.